Urasari kwa kundi nyene? Ego. Hewe, turi 2020, il faut que tu changes, ibyo urabizi. 2020 mugaje sindaronka. Uraronka? None habuze ikinone, Diana, kugira ngo ugendane n'umuntu? Nashatse kuruhuka. Kuruhuka? Ah, waruhijwe n'ikinone kwanza? Bonsoir mesdames, messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Buja Hit TV. Ndasubiye kubaramutsa kandi nabwiye ko nza kuvugana n'abantu benshi. Ubu nawe ndi kumwe na Diane. Diane, biti? Sawa. Biraza neza. Wiriwe cyane. Merci. Nawe utari ibere. Wambariye angahe, Diane, kwanza? Oya, make. Cameraman, urashobora kwerekana style nvuga Diane yambaye? Cameraman, erekana style Diane yambaye. Diane, icyo kirato kwanza, dore ku kirato nangahe? Oya, ni make. Angahe? Kuri Diane. Make nyene, make make. Kuri Diane nangahe? Oya, no comment. Aho gakanzu nako? Make nyene asanzwe. Genda gusize mu rumaga rwa Fani. Wavyitegure gute kuba Fani yagutuye mu rumaga rwewe? Uziteguriye neza nk'umugenzi, kuba yaranyizeye akanyiyumvira. Nce nibaza ikibazo, mbe Diane yoba yaje wenyine? Yego, naje n'abagenzi. Je n'abagenzi. Utazanye na wa muntu wawe no? Yuyu. Ufise? Urasarwa kundi nyene na Diane, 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 umviriza rero, umviriza. Urasarwa kundi nyene? Ego. Hewe, turi 2020, il faut que tu changes, ibyo urabizi. 2020 mugaje sindaronka. Uraronka? Ati rero umuntu arakora turaba hariya yoba yifuza umuntu uri ready. Oya, hapana, hapana ngaha. Iki none? Oya, uko nyene gusa. Ntabyo ushaka? Ntabyo nshaka. Mbega muri iyo myaka yose iheze, Diane, nturabona umuntu akwegera vuba? Barahari. Barahari. None habuze ikinone, Diane, kugira ngo ugendane n'umuntu? Nashatse kuruhuka. Kuruhuka? Ah, waruhijwe n'ikinone kwanza? No comment. No comment. Ah, waruhijwe na benshi, abagabo ni benshi, nizere ko bababaza. Ibyo ni mubivuze. Urambabarira ariko. Diane, umviriza, Diane, ndafise ikintu gituma ndabikubaje ko mbona abantu bose bari ngaha ni 2 à 2, kubera iki none wewe? Birashika none nimaka abandi baje desa desa nshanza desa. Jewe undi munsi nzoza nanje nduko. Ni urubanza rwa Fani, benshi baje batazi ivyo bajemwo, sinzi ko mwagize ico mumenya. Nibaza ko yuguruye shop kwa gutangaza business yiwe, no mu mwanya turayibona. Wibaza ko ari igiki? Business imeze gute? Business y'impuzu, ibirato, DFTV house. Mbega nka Fani, ko twizera yuko muri abagenzi cyane, nta kintu wizera yuko azohava gusaba umuzomufasha muri ivyo bintu vyiwe? Yego, nk'umugenzi ankeneye ni bon, nzoza nzomufasha kubera abagenzi barakenerani. Mbega ga Diane, kugira ngo yitegure aze muri runo rumaga rwa Fani, novuga yafashe umwanya ungana gute kugira aze hano? Umwanya muto, amasaha nk'abiri. Wo kwitegura mu nzu, kwisiga, kwambara, vyagutwaye umwanya ungana gute? Nka 30 minutes. 30 minutes. Abandi bakobwa bibatwara isaha, wewe bigenda gute bitware 30 minutes? Je ntabwo nisiga cane, ni nko kuva muri douche, nta birebire, ni poudre n'agafond de teint n'aka rouge à lèvres. Kubera ko none utisiga vyinshi? Ntabyo nkunda. Diane, ndabona umenga umushatsi umeze neza, sinzi ko murabibona gute? Diane araberewe. Diane, umushatsi umeze neza, byagenze gute? Oya, birasanzwe nyene, umuntu nyene kurya wowe witeguriye ikintu, ukavuga ati umugenzi mushaka kuja mu kintu ciwe, uritegura ukagenda usa bien. Urakoze cyane, Diane. Merci. Ariko nizere umufani niyagira urundi rubanza uzoze n'umuchéri wawe. Muzobibona. Urabitwemereye? Yego. Mbega wari wanyemereye ko uzokora imigambi muri 2020, sinzi ko ari byo wakoze. Oya, sindatangura. Kubera iki none, Diane? Ngira ni kubera coronavirus. Cyangwa wamaze gukora ku kaka? Aka. Kaka. Aka. Urakora? Ako ni. Ni Buja Hit TV, turi kumwe na Diane. Diane, abwira subscribe hariya kwanza. Mugire subscribe kuri Bujahit, mubandanye mubona ibiganiro, ni byiza, batanga amakuru meza, mugume ku mwanya. Uyu munsi nakwaje vya bindi. Oya. Nabikeneye.